Tini haino hai norokno lamsokphiro ang tini norokni bagui tubui phaijak haino hai tei kaisa koktang tubui abo wngkha nung nobar hinui de ano nobar sipsari kwlang nung nobar hinui de ano nobar sipsari kwlang nung naithogo hinui de ano ba nung hamjakrui kwlang nung athukri kuchung hinui de ano ba nung nokha saka naisari kwlang nung muchango hinui de ano ba muani khai kwlang nung khum hinui de ano ba hamjakmani busu habrui kwlang nung muchango hinui de ano ba muchangrui kwlang nung motomo hinui da ano ba motom sari kwlang nung thana hinui da ano ba nini nikumarui kwlang hambai tumungno ani o koktangno norok chajagui tongkhangke like tai share khainani tapok baijadi tai jotono no 2020 bisi katalni advance no jotono no happy new year tai jotoni no o bisi kaham tai tongthotok nungthung hene ang jotono no bisi katalni chibai